Авӑн уйӑхӗнче чӑвашсен тата тепӗр мухтавлӑ ывӑлӗ ҫуралнӑ. Ҫак кунсенче республикӑра Никита Бичурин кун ҫути курнӑранпа 245 ҫул ҫитнине анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре ҫак пулӑма халалланӑ наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Никита Бичурин Хусан кӗпернинчи Ҫӗрпӳ уесӗнчи Шемшерте ҫуралнӑ. Халӗ ку ял Шупашкар районне кӗрет. Паллӑ ентешӗн ҫуралнӑ кунне халалласа кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ. Сӑмахран, Кукеҫ лицейӗнче истори урокне Раҫҫей Федерацин Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ертсе пычӗ. Ачасем валли вӑл ятарлӑ викторина хатӗрленӗ. Кто из известных декабристов написал акварельный портрет Бичурина? Муравьев, Рылеев, Бестужев. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсемшӗн ыйту йывӑртарах пулчӗ пулмалла. Алла Леонидовнӑн хӑйнех хуравлама тиврӗ. Урокра хастартарах пулнисем парнене тивӗҫрӗҫ. Виҫӗ вӗренекене футболкӑпа хавхалантарчӗҫ. Класа вара Якинов Бичурина халалланӑ «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектакль курма кайма билетсем пачӗҫ. Асӑннӑ спектакль Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пырать. Вӑл пирӗн ентешӗн кун-ҫулне уҫса парать. Спектакле Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе сцена ҫине кӑларнӑ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне халалланӑ мероприятисем Бичурин тата паянхи самана музейре малалла пычӗҫ. Пухӑннисем Бичурин садӗнче Якинф аттен палӑкӗ умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Музейра халӑх йышлӑ пухӑннӑ, ытларах яшсемпе хӗрсем. Музея ҫын килмен кун иртмест, халӑх лайӑхах самай ҫӳрет. Ҫавӑн пекех эпир хамӑр музея килессе ҫеҫ кӗтсе лармастпӑр, хамӑр тухса ҫӳретпӗр шкулсене. Ку пире тата та меллӗрех. Ытларах ачасене кӗске вӑхӑт хушшинчех унӑн пултарулӑхӗпе паллаштарма пулӑшать. Ҫавӑн пекех эпир паян ҫеҫ ҫӗнӗ курав уҫрӑмӑр. Унта ӳнер училищинче вӗренекен студентсен ӗҫӗсенчен. Виҫҫӗмӗш курс хыҫҫӑн студентсем пӗр темӑпа пурте пӗр харӑссӑн Никита Яковлевич Бичурина халалласа ӗҫсем тунӑ. Кун пек ӗҫ халиччен пулман. Музей тепӗр ҫӗнӗлӗхе те ӗҫе кӗртнӗ. Бичурина халалласа сӑвӑсен пуххине кӑларнӑ. Нумаях пулмасть унӑн хаклавӗ те иртнӗ. Никита Бичурин ятне ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Республика Пуҫлӑхӗ пуҫарнипе эпир кӑҫал пьесӑсен конкурсне ирттертӗмӗр. Пирӗн патне 17 ӗҫ ҫитернӗ. Вӗсенчен суйласа илтӗмӗр икӗ ӗҫ. Пӗри вӑл аслисем валли пьеса, тепри ҫамрӑксем валли пьеса, ҫамрӑксем валли, ачасем валли пьеса. Ҫамрӑксен валли пьеса вӑл Бичурина халалланӑ ӗҫ ҫӗнтерчӗ, конкурсный комисси ӑна суйласа илчӗ. Якин Фаттин еткерлӗхӗ пуян, ӑна тӗпчемелле те тӗпчемелле. Ҫак тӗллевпе кунта ӑслӑлӑхпа практика конференцине те ирттерчӗҫ. Китай ҫӗршывне Раҫҫей валли Бичурин уҫнӑ. 14 ҫул вӑл унта пурӑннӑ, Вӑтам Азинчи халӑхсене тӗпчесе вун-вун ӗҫ ҫырнӑ. Тӑван ҫӗршыври синологи никӗслевҫи Демидов премине тӑватӑ хут тивӗҫнӗскер тата ытти те. Китайпа Раҫҫей хальхи вӑхӑтра та туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫирӗп туслӑха никӗслекенсенчен пӗри шӑпах пирӗн ентеш, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Никита Яковлевич Бичурин пулнӑ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.